Семон. Ну, тани вера ведь, ну, милям же передачамы сиён сярысь, ну, ми же сиён пӧраськом, ма со милемдыз ыстӥз татчы кыӵе ке турын люканы, кызьы со вераз? Унябей лэся. Унябей. Адямиосты яратӥсьтэм со адями, вот. Та турынэз скалъёс но уг сиё. Говори, да, куномы шуо милям экстравагантной туннэ. Экстравагантной. Да. Та ещё скалъёс но уг сиё. Скалъёс уг сиё, ӟазегъёс сиё. Ми сиём. Ну, да, ӟазег благородный. А может? Птичка. Я, тырмоз ни дыр, кӧня люкад ни тон? Мон тани. Ну, тон куинь гинэ шедьтӥд-а, мар-а? Мон самой умойёссэ вуттысал, самой, таизэ но кулэ, со ӧз ук вера именно кудзэ ваёно, и таизэ но басьтэ. Сиём ни. Ойдо, тырмоз ни дыр, возьма ни дыр со милемыз туннэ. Сыӵе серьёзной адями туннэ куное лыктӥз. А кин хоть лыктӥз-а? Чылкыт омырен шоканы, шуныт тыметын пыласькыны, небыт турын вылтӥ бызьылыны мылкыд карисьёсты ӧте Завьялысь «Молдаванка» шутэтскон база. Тӥледыз шуныт коркае интыялозы, тӥледлы мунчо эстозы, пыж, кафе, ваньмыз тӥ понна. «Молдаванка» шутэтскон базаын одӥг кадь луонлыкъёс кылдытэмын эшъёсын пумиськыны, семьяен люкаськыны, чорыган, тылскем дурын пукон, шулдыръяськон, вань куронъёсты быдэстэмын луозы. Вазиськоно 77 57 98 телефон номере. Ну, мар, ветлы. Уг тодӥськы мон, кыӵе сиён талэсь, конечно, пӧрмоз ни, но, о, учкы. Сылэ ни татын ни. Вуиз ни, ӟечбуресь. Тани ми тӥледлы висям. Тани по спецзаказу, таӵезэ кулэ вал или Таӵезэ кулэ вал. Мыным одӥг пол песятае тае кутӥз но возьматӥз, шуэ, татын вань шыпытлык возиське дунне вылысь. Ага. Вот, мыным потэ, что со, тани, удмурт адями озьы шуиз бере, мыным потэ, со удмуртъёс тодо, мар со шыпытлык. Ага. Вот сыӵе нотаен, эшъёс, ми кутским та передачамес, «Чечым» передачамес. Со Роман Дементьев. Таиз Семён Семёнов. Ну, бадӟым куномы туннэ. Ну, таиз асьмелэн тоже салат луоз. Валамон. Бадӟым куномы «Инвожолэн» валтӥсь редакторез. Гожъяськись, драматург, просто кырӟась, кырӟась, но умой адями Пётр Михайлович Захаров. Захаров. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Вот, Пётр Михайлович, ми ӝыны нунал ветлӥм, лудэтӥ, возетӥ, тӥни тае бичаса, мар та вообще, мар, кытчы та? Ма ми пӧралом туннэ вообще? Тае, вообще-то, тани одуванчик шуо ӟучъёс, а ведь асьмеос сое унябей. Унябей шуиськом. Со, мон нырысь сое кылӥ татчы вуыса, мон татарысь, но, ага, татариын чуж сяська гинэ шуо. Чуж сяська. Чуж сяська. Чуж сяська, но купанча, чуж сяська. Унябей со, чуж сяська. Ага. А со туж полезный салат, солэсь пӧрмоз асьмелэн, сое. Ма, тае скалъёс но уг сиё но, ми не сиём-а? Со отын йӧлэз солэн трос отын. Ага. Йӧлэз. А скаллэн сотэк но йӧлэз. Скаллэн йӧлэз осталось вань. Да. Мар эшшо пыжом? Так. Сиём. Али тулыс бере, ну, тулыс ортчиз ни, ну, кылысэн шыд, со удмуртъёслэн туж яратоно шыдзы. Видимо, вашкала вакытэ куке сиён ӧй вал, вот кылыс потыку ни, со кылыс удмуртэз утиз сютэм вакытъёс дыръя. А мон малпасько, да, та кылыс, солы памятник, может, пуктыны кырын ке но. Кылысэн шыд, мон кӧня кылӥ литератураысь, кӧня кылӥ адямиослэсь, но мон одӥг пол но ӧй пӧзьты кылысэн шыд. Туннэ лэсьтом. И туннэ асьмеос, мон малпасько, лэсьтомы сое, кылысэн шыдэз. Тани кылыс и веръяломы. Да. Отчы мар пыроз милям? Картошка, картошка, да. Тань, шыдлы пӧзе ни, отчы. Шыдлы пӧзе ни. Пӧзиз ни со, отын уже умой, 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 сӥлез но вань, лыэз но вань. Одно ик лыэн лэсьтоно. Одно ик лыэн. Ну, сӥль котькыӵе можно, пашсӥль но. Ну, ваньзэ можно. Ну, мон малпасько, да, берло модногес, конечно, нормальный сӥль сиыны, да. Озьы. Нормальный. Нормальный сӥль мед луоз. Лы со так, жадный адямиослэн гес. Ага. Лы сиыны. Тани адӟисько петрушка, да, укроп. Ну, та чеберман, котькыӵе семьяын та пумиське. Ну, турын. Петрушка мынам самой яратонэз. Малы, мон ачим Пётр, а ведь. Петрушка со из бордысен потэмын. Со, оказывается, из котырын будэ. И, а из, греческий кылын со Пётр. Петрушка, вот соин из пумысен. И вот тае сиыса, адями из кадь юн луэ, И ваньмыз солэн юн луэ. Ваньмыз юн. Ваньмыз юн луэ, искать, да. Пётр Михайловичен пумиськиськод ке, Семён, ну, тыныд то сое валантэм, а мон визь люкасько бере, дак мыным со туж тунсыко потэ, соин ик. Пумиськиськод ке Пётр Михайловичен, гажано эшъёс, ялан кыӵе ке но выль кыллэсь именно значенизэ тодӥське. Вот тау шуисько, Пётр Михайлович, ми вискын али со. Сразу та синъёстэ. Да. А тӥни таиз мар-то милям? Таиз кеньыр. Чабей кеньыр. Ага. Чабей кеньыр. Со шудэмын озьы? Куинь-куинь отчы поном сое. Туж умой. Тани ещё кружка сылэ. Картошкаез юдылоно но тыроно ни отчы, со мед мыноз ни. Ӝоггес пӧзьтон, колос, колос. Яратэ картошка юдыны. Да. А мон тани сугонэз вандылоды. Вот. Нош таиз, Пётр Михайлович, яратоно удмурт чай. Ну, таиз со, конечно, сутэр. Та, ну, колос. Вань сугонэз лэсьтом. Сутэр, вот, самой паймонэз, да, асьмеос али ке но, тани, Китай чаез юиськом. Китайысь там, шуиськом, вот, зелёный китайский чай. А ведь мон, тани литератураын учконо ке, Кедра Митрейлэсь или Петровлэсь гожъямъёссэ. Ваньмыз удмуртъёс юо вал чайёс, асьсэлэн чайёссэс. Вот соос чай юо вал, да, но отын чайзы ӧй вал, вот со Китай чайёс, да. Отын, вот, сахар но соку ӧй вал, мон паймисько, кызьы сое ческыт шуо юо, а ведь сахартэк тае юиськод шуна, да. Кыӵе ческыт ведь. И действительно, удмуртъёс, и соос валаса сое юо вал, да, и соослы нокыӵе мукет чай но кулэ ӧй вал, соос улӥзы та чайёс вылын. Валамон, соку мон, тани ситуациез киям басьтыса, мон верал, мон туж яратӥсько чай пӧзьтыны, чай юыны, мон туж яратӥсько чайны. И шишка вылын туж, тани таӵе тани кыз мульы вылын. Тани таӵе тани самоварен. Чай веръято. Ой, самоварысь чай юом. Соин ик аслым мон уг шедьты, нош тӥ. О, ми колос пурты, колос люкиськом. Тае поно ни дыр? Тае куинь гинэ пононо. Трос поно ке, жуг луоз асьмелэн. Ну ладно, мон соку тыл куштӥсько ни татчы. Жуг кулэ милемлы ӧвӧл. Да, куиньзэ понӥсько. Картошка тоже поном. Бадӟым кулэ ӧвӧл. Так. Уж сярысь верало вал, Пётр Михайлович. Уж мар али выльэз тӥляд? Берлозы. Бен, бен, бен. Берлозы, ну, со берло дыре, конечно, туж секытэнгес потӥськом. Подписка лябӟе. Ну, со валамон дыр, тани мукет бадӟымесь журналъёсты учконо, ӟучъёслэсь но, соослэн но 100-лэсь, 500-лэсь но бадӟым ӧвӧл куд-ог тиражъёссы. И мон малпасько, со туж туала явление, шуод ай сое ведь, и лыдӟиськемзы уг поты адямиослэн. Вот жаль, но мон пичильтак люкето тӥледлы. Тани куарез пононо кезьыт вуэ, коли милям та самовармы секытэнгес учке вылэм, или берло куштом, быректэмез бер? Берло чайнике но можно пуктыны, а берло, бӧрысь быректэм бӧрсяз куштом отчы, всё. Быректэмез бере куштом отчы. Да, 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 быректэм бере. Озьы ик, всё. Так, тае кызьы юдоно? Векчи-а? Тае тазьы, кызьы, картошкаез или сугонэз? Ну, сугон слишком векчи. А. Уже всё равно кызьы. Ну, может, тае салатлы ведь лэсьтоно? Сугон со нормально. Ага. Ну, я. Вот, бадӟымгес, таӵегес, собственно. Я, валай. Вот, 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 вот. Кызьы ӟазегъёслы караськод. Тани учкелэ, али луоз апогей. Да. А сапегед кытын? Тани сапег. А. О! Туала. Тягаез кутскиз. Тяга вань. Чилимез потӥз. Чилимез потӥз. Ӝоген быректоз, эшъёс. Нош мон мыно Кызмули понна, эшъёс. Чаймы эшшо ческытгес мед пӧрмоз на шуыса. Вашкала дыръя таӵе эгыр тыронзы вань вал, удмуртъёслэн. Эгыр тырон со шуо вал. Ага. Вот тани мунчо эстыку, тани татын мунчо эсто вань туннэ. Ага. Мунчо эстыку вань, вашкала дыръя ведь чырт мунчоос вал. Бен. Куараен ик ужа. Учка, учка. Самолёт кадь ужа. Эгырзэ пыд палэнэ, может, Рома. Нет, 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 мед ужалоз, мед со. А то ми вылэ ваньзэ, ваньзэ. Эгырзэ поттыны кулэ мунчоысь. Ага. Сое кытчы ке но, адямиос кызьы каро, вот, сое лэсьто вал самовар кадь ик, бадӟым сое. Ага. Чоксык, естественно, кортлэсь со. Ага. Отчы кушто вань эгырез и ворсало. И со озьы ик кысэ. Со ачиз кысэ но, всё, эгырез поно самоваре, со уже чаез бере сутэ. Туж сыӵе. Озьы эгыр. Ну, так. Малпасько, окмоз ни, так котёлокамы. Ну, тырмоз ни, тани картошка но мон вандылӥ. Тани мынам ещё турынэ ӝутак кылиз. Ну? Ну, люком сое кыклы, салалдэ но и татчы. Так, мынам всё. Чае пӧзе ни, соин ик. Тае тоже поном, тае тоже поном, поном, поном. Асьмеос ведь поном ни отчы. Кеньыр поном ни асьмеос. Малы ке но мыным потэ, тани та, тани колысэн шыд, именно али тани рецептсэ учкисько, картошка, кеньыр, и тани милям пешникен пӧзьто шыд сыӵе ик. Пешникен? Бен, собере. А со пешник мар, со сыӵе? Пешник со хвощ полевой. Пестики. В общем, тоже кыӵе ке но куар, кудзэ, кудзэ сиё. Ну, бен. Хвощ, хвощ. Собере мынам песянае йӧныен пӧзьтэ вал сыӵе ик. Йӧныен? Йӧныен, бен. Йӧныез парсьёс сиыны ярато. Вот, ну, тани ведь пудо вордэ вуид ке, да, малы тани та сиёнмы асьмелэн турынлэсь, да? Вот ведь, оказывается, вот удмуртъёс быгато вал вандыны но, соос вӧсяськыса мыно, пудозы соослэн возьма ни, и соослэн пудозы уг но бӧрды, тодӥсь адями вандыку. Со возьмаса, куке сое вандо. Понимаешь, а куке тазьы тани скотобойняын, куке виё ни, со ведь отвратительная энергетика кыле со сиёнъёсы. И соин ик та, мон малпасько, самой ческыт луоз асьмелэн сиёнмы. Мынам электрочайник лэсьтыны зол самовар. Уже. Уже пӧсь ни. Ну, конечно. Самовар со туж ӝог луэ. Ну. А мынам шыдлы ваньмыз дась тани. Ваньмыз вандэмын. Турын куар. Ваньмыз понэмын ни. Мед, мед, мед. А может, али салатмес дасялом кадь? Давай, давай, вандылом. Вандылом, мон пуэз ӧжытак тыром. Давай. Сейчас, вандылом. Ну, та, зэ асьмеос мон. Зэ ум тыр, со куртгес луоз. Куарзэ гинэ тыром. Мынам ялан юаме потэ вал, Пётр Михайлович, тани. Одӥг пол-а, кык пол-а ми тани пумиськеммы вал, кылъёс сярысь, мон поттылляськи ни туннэ вераськеммес, кылъёс сярысь. И тӥляд туж сыӵе интересный трактатты вань, тани удмурт, то есть ӟуч кылъёс тани вань но ке, дак соос кудъёсыз ке финн-угор кылысь потэмын, яке вообще удмурт кылысь потэмын. Яке мон сурасько ни-а пичильтак? Нырысетӥ пьесаме гожтыку ик мон малпасько вал, кызьы мон, если, кытысь мон вообще-то, мон Казаньысь, арский удмуртъёс пегӟиллям но кошкиллям. Кыӵе выжыос выллям отын, кинъёс отын арчаен улӥллям. И вот мон отысен созэ мон учки ни, сое трос гожъязы, со адями Иван Грозныйлэн воеводаосыз ке гожтыса кельтӥзы, Карамзин соосты туж трос гожъяз со сярысь. И соос эскерыса но отысь но тросэз валаны уг лу. И вообще-то, умой-умой асьмелэсь историмес верало всё-таки, мон малпасько, асьмелэн удмурт кылмы. И удмурт кыл шоры ке учконо, удмурт кыл настолько со вашкала, со возе ас пушказ сыӵе кореньёсты, вашкала кореньёс. Именно кореньёс туж вашкалаесь. Да, туж вашкалаесь. И мон куке шӧдӥсько, со туж вашкала отын кылле удмурт кыл шуыса, да. Тани купыртыны, ведь удмуртъёс али но купыртыны шуо, а купол со. Тани купол. А вот кубо, удмуртъёслэн кубозы, сюан кубозы. Вот ветлод сяни, сюанэн шонаса кубо, да? Со ведь йыр кыллэсь потэмын тоже. Копа, копар, кубо, да? И еврейёслэн купа, со нимаське, да, хупа. Именно соос тоже купол улэ пыро сюанзы дыръя. Вот со ваньмыз герӟаськемын, мыным потэ, туж вашкала кыӵе ке но явлениосын. Картошмы дась. Картошмы дась. Узке, пононо ни колосэз но. Ӧжытак кылиз на картофлы. Тон сылалтӥд-а вообще? Сылал понэмын. Понэмын? Отын кык, по-моему, понэмын. Ваньзэ куштӥсько ведь, что? Конечно, конечно. А тани всё ж таки журнал ласянь юам потэ вал тоже мон, учкисько журналъёсты тоже, лыдӟисько. И отын тани сыӵе со аспӧртэмлыко, например, мыным журнал тоже интересно потӥз со Обамаен. Ага. Вот. Кызьы вот со удмурт кадь но журнал, малы ке шуоно, мукет изданиосын ведь чапак удмуртсэ ке поттӥськом, удмуртсэ ик поттӥськом. Ага. А татын вот кызьы со вот йыре лыктӥз, вот со вот сярысь тодэм потэ вал. Мыным потэ, асьмеос улыны кулэ ӧвӧл только асьмелэн удмурт консервной банкаемы. Потому что калык всё равно азинскыны кулэ. И если улӥськод, ведь тани мон опять трагедие кошко, да? Малы трагедие кошко? Потому что малы трагедия кылдӥз вообще Древней Грециын? Куке адями аслаз улонэныз улэ вот тудэ пичи коркан, вот, солэн аслаз проблемаос, парсьсэ сюдыны, вордыны скалзэ и так далее. Но куке со ик адями мынэ театре но адӟе, кызьы переживать каре Эдип царь, куке ас кӧс атайзэ вииз, куке со аслаз анаезлы кышнояськиз там. Адями проходит со, вань со этапъёсты улонэз, и со переживать каре адями. Со переживать каре со бадӟым адямилэсь улонзэ, и солэн лулыз бадӟым-а. И мыным потэ, асьмеос иногда возьматыны кулэ, кызьы вот маин улэ Обама, маин улэ со ик Путин, маин улэ Медведев там. А зэм-а со Обама гожъяськись? Обама, да, со гожъяське, улэ юношеский вакытаз, ми сое поттӥмы. Котьку но улӥськод но, котьмае тодӥськод но. Каждый нунал. Так, сугонмы дась. Окей, мон. Чын умой. Чын. Ну и зыныз но умой колыса. Видимо, папаез быръизы. Да, да. Мар со папаез быръизы? Ну, тӧдьы ӵын потэ ке, так, папаез, папа римский. Бен. Папа римский быръё. Да. Ишь, ведь кыӵе вераськон кошке. Да. То Риме кошке, то Греция, то трагедия, то кытчы. Чыныз, правда, оло кытчы но пыре, нырэ но. Нырэ но, нырэ но пыриз ини. Ну, да. Сейчас, ну, так бӧрдом. Давайте, давайте салатэз милям. Ачи, вӧй пононо, вӧй пононо. Сваф. Пичи гинэ, наверное, кулэ вал яблочный там уксус, со отчы. Ну, со честно, зол салатӥськод ни, конечно. Так, салатмы, айда суралом. Салатэз сурано гинэ ни, мынам самоваре пӧземын. Ну, удмуртъёслэн анекдотсы но вань, шуэ, мар-о, самовар-а, мар-а пӧзиз. Ладно. Всё. Мар татчы каром соку? Ну и что, мон тросгес поно, эшъёс. Мон но умой каро. Умой пока. Одӥг зарядный собере. Ага. Одӥг юаны вань на, тани, тодӥсько, пиналъёсын ужаськоды шуыса, тани, каждой Шундыкарын кадь тӥ пиналъёсын литератураез нуиськоды. Ну, каждыяз мон, наверное, одӥгзэ но Шундыкарзэ ӧй кельты, кыкзэ-а, мар-а мон кельтӥ. Так, кутскысеныз ик ужаськом, Василий Николаевич Морозович. Ага. Шундыкаре бырйыны турттӥсько сыӵе нылпиосты, кудъёсыз кылбуръёс гожъяны быгато. А кылбур гожъясьёс, тани учком, Пушкин гожтӥз, Лермонтов. Соослэн ведь, соосыз сравнивать карыны уг луы огшоры писателен, кудӥз проза гинэ гожъяз. Соос вот, поэтъёс сразу адӟисько, Гоголь, асьсэ поэма со шуэ. Соос адӟисько, кызьы соос гожто, соослэн кылзы смачный. Вот озьы Шекспирлэн но озьы ик, тани шуом ведь. Валамон. Вот мон трос адӟисько кылбуръёсты блогъёсысь, но со, жаляса верано, соос тросэз профессиональной ӧвӧл. Отын рифмаос огшорыесь, да, отын ритм тӥяське быдэсак, отын ӧвӧл кылбурлэн развитиез, отын со ведь уг лу шуыны, тани, мон тани вот здесь серем карыса гожтӥ вал кылбур: мунчаям коршок шукки но, мунчоло отчы оши, собере эшшо шукки но, кобыме оши, собере эшшо шукки но, нош ик мунчоло оши, собере эшшо шукки но, нош ик кобыме оши. Ну, и озьы кылбур мон сое гожтӥ, бзиковатый со, малы ке но умой луиз со. А мон сое ведь серекъяса гожтӥ вал, что мар но уг ошыло со кылбуре шуыса. Да, вот, да. Просто кылбур со луыны кулэ лулэз со, мар ке но со лабиринт, кылбур со лабиринт кадь, пыре со, и мае ке но усьтэ тон азьын. Усьтэ со тон азе выль дуннеез со, тайнаез усьтэ кыӵе ке но выль ватосэз. Котькуд кылбур. Валамон. Та вераны но, эшъёс, малпасько, шыдмес поттоно ни. Шыдмы но дась ни. Чаймы но паремын ни. Поэтический шыд. Поэтический шыд, да. Мар-о, Пётр Михайлович, утялто ни мон ваньзэ тае? Давай, давай, давай. А мыным шуд но выль умой кылъёс верало, мед мон тае уськытэк потто. Луоз-а бон? Эй, тат? Это да. Это? Тодӥськод-а, кызьы поттыны? Потӥз, лэся. Треугольникез вань, зон кыӵе ке но отын. Ӧвӧл, ну, Семён то сам ведь милям сыӵе гондыроватый адями, мон сое шуисько. Солы лучше треногеныз басьтыны. Та ведь колыс шуо, да? Ми понам сое гондыр гумы шуо. Вот, как раз Семёнлы кадь шыд, да, ведь пӧрмиз со? Семёнлы шыд. Ладно, таизэ мон утялто. Вот. Серекъяло гинэ монэ. О, о, зын со, кыӵе, кыскы. Колысэз жаля, мон тэк, мон тэк, мон тэк веръяло ни. Сорзэ колыс вал. Ещё. Кыӵе ческыт шыд. Тани тэркымы вань. Ну, давай, давай. Понӥсько, понӥсько. Так. Ой. Да. Ну, зумой. Ой, мынам киосы ик дыр куалекъяло, гажано эшъёс, таӵе шыд, таӵе ческыт шыд. Ох, сейчас сиём-а. Нош ик гужем ведь та али милям. Гужем, инкуазьын, таӵе чебер интыын мон шуисько, кыӵе сиён но ческыт монэ. Ой. Именно трос сӥльтэк, турын-куарлэсь. Ну, ну, ну. Поталэ, поталэ инкуазе, гажано эшъёс. Тодэ вайисько мон. Вот мужик тӥрен шыд ӝук пӧзьтӥз, а ведь? Да, да, да. И тани, эшъёс, ещё салатмы. Вераськом-а? Салат. Вераськом, вераськом. Вот пӧсь турынмы-то ӧвӧл, Пётр Михайлович. Тӥ шуиськоды, пӧсь турын, ну, яратӥсько. Йырыз ини пӧсь турынтэк но. Салат сочный, всё. Кызьы шуиськоды со турынэз? Таиз-а? Да. А со унябей. Унябей. Ческыт ведь? Ноку но ӧй малпал, унябей сиё шуса. Ноку но ӧй малпал, что одуванчик, унябей, кудзэ мон карыса пелясько. Пелясько вал. А тӥляд шуо сое, тазьы, тани, кутоно сяна, собере шуо: бабуля, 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 бабуля. И со бабульске со, бабульске. Тазьы, тани, да. Ну, давай чаймес веръялом на. Давай, давай. Таӵе гужем чаймес. Давай, лэзья. О, таӵе самоварысь. Каллен со собере, очень бабуля, бабуля шуо со, каллен со питерске. Учке-ка, учке-ка, эшъёс, зэм ик но та чай, кызьы шуиды тӥ, Китайлэсь? Китайлэсь ческыт. Ческыт, ческыт вож, сыӵе ик чебер чай. Ну, давайте ещё раз эшшо одӥг пол, эшъёс, вералом, мар ми туннэ лэсьтӥм. Нырысь ик салат, унябей татын, укроп, петрушка, сугон. Вӧй? Вӧй, ӧжытак уксус, кин яратэ, но ӧжытак сылал. Ну, тӥни та чебер шыдмы. Сӥль лым, ву. Вузэ ӧжытак понӥськом. Сылалзэ. Тӥни та мар вал, колыс. Колыс. Или гондыр пыд со, вот. Кинлэн со будэ, гондыр кумы. Кинлэн со будэ, одно ик лэсьтӥськом. Озьы ик понӥськом укроп, петрушка, сылалзэ ӧжытак. Но ваньзэ сое сиськом. Рома вералэ чай сярысь. Да. Ну, самой секыт пӧраськеммы со чай. Чай одно ик тани таӵе самоварын пӧзьтоно, одно ик пӧзьтоно инкуазьын. Одно ик со трос ӵыныз мед луоз. Трос ӵыныз луоз. Одно ик кыз мульыен мед со луоз. Кыз мульыен. Одно ик самой умой, тани таӵе, тани сутэр куар. Тани таӵе, тани октыны, октыны. Да. Кудӥз будэ татын. Да. Кытын вань прудэз но, молдаван прудэз но, молдаван мунчоез но, молдаван чайникез но. Вот мынам тау вераме потэ вот, ну, Николай Соловьёвлы, та умой интыез понна, та молдаван тымет, со милем татчы лэзиз. Ой, костёр но лэсьтыны, самоварзэ но сётӥз. Эшъёс, эн пукелэ гужем дорады, вылыктэлэ, пылаське, шутэтске. Кышноосыныды, мурт кышноосыныды. А, ну, нет, кышноосыныды. Кышноосыныды, о. Бен. Эн пукелэ интыяды. Нош туннэ милям куноын вал сыӵе умой адями, гожъяськись, драматург Пётр Михайлович Захаров. Тау бадӟым, Пётр Михайлович. Сомында тодон-валан кылъёс сярысь, удмурт кылъёс сярысь сётэмды понна. Нош тӥледын, эшъёс, ми туэ сезонын. Туэ сезонын. Берпуметӥзэ адӟиськом. Бен. Ӟеч шуиськом, ӟеч шутэтске, ӟеч гужемды мед ортчоз. Но выль сезонысен ми нош ик тӥледын «Мынам Удмуртие» телеканалын «Чечым» программа. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.